Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕртты студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Дон куы раивыла, уӕд хъӕд чи уый раласдзӕни ме хиды бын ӕмӕ горӕтӕн у стыр тӕссаг. Донивылдтыты рӕстӕг кӕй ӕрхӕццӕ кӕны, уый фӕдыл нӕ республикӕйы цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Ныридӕгӕн районты кусынц доны былгӕрӕттӕ фидар кӕныныл. Цӕугӕдӕттӕ куыд сыгъдӕг кӕнынц ӕмӕ тӕссаг кӕцы хъӕутӕн у? Берӕ гъуддӕгутӕ саразта. Спорти медӕгӕ дӕр ӕвдесгӕ дӕр кодта, ӕгъдау дӕр, гъуддаг дӕр кӕнгӕ дӕр скодта, ма ин ӕнтӕсгӕ дӕр бакодта. Кадджын хистӕр, зондамонӕг ӕмӕ Лескены хъӕуӕн уарзон адӕймаг. Советон Цӕдисы спорты дӕсны Елхъанты Эльбрусы номыл байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Цавӕр аргъ ын кӕнынц, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Ӕртыккаг бынат райстон. Дыккаг бынат хӕдзыстӕм уӕд иу чызгӕн фӕхӕрдтӕн иу балӕй. 15 сызгъӕрин, фондз ӕвзист ӕмӕ фондз бронзӕ майданы. Пятигорскы ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон ӕвддӕсӕм турнир фехтованийӕ. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ сластой дыууын фондз хӕрзиуӕджы, цӕмӕй бахъуыды кӕндзысты турнир. Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры 105 азы бонмӕ цӕттӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны. Цӕттӕгӕнӕн кусӕг къорды фыццаг ӕмбырд уыд хицауады хӕдзары. Разамынд ын лӕвӕрдта вице-премьер Азымты Иринӕ. Мадзалы архайдтой республикӕйы министрадты минӕвӕрттӕ, уыимӕ ма театралон архайджытӕ. Ӕмбырды ӕрдзырдтой сӕрмагонд пъланыл. 2000 фыццӕгӕм азмӕ фӕззӕгмӕ цӕттӕ кӕнынц егъау мадзӕлттӕ. Уыимӕ ма Мӕскуыйы Евгений Вахтанговы номыл театр ссӕудзӕн гастрольты Дзӕуджыхъӕумӕ. Ууыл сӕрмагондӕй ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны минӕварады дӕр. Уый тыххӕй уын хъусын кодтам нӕ программӕйы уырыссаг хайы. Цӕттӕгӕнӕн комитет сӕвзӕрд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Разамынд ын дӕтты республикӕйы разамонӕг йӕхӕдӕг. Арвыкомы фӕндаг сӕхгӕдтой хӕдтулгӕтӕн. Контролон уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы куыст ӕрлӕууыд. Уый тыххӕй хабар кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй. Республикӕйы хӕххон районты, зӕгъынц министрады, боныхъӕд бынтон ӕвзӕр кӕй у, уымӕ гӕсгӕ зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг у. Ӕвирхъау цаутӕ ӕмӕ фыдбылызтӕ ӕрцӕуынӕн гӕнӕн кӕй ис, уый тыххӕй сӕрмагондӕй хъусын кӕнынц. Уӕлдай къӕрцхъусдӕр уӕвын хъӕуы фӕндӕгтыл. Тӕссаг у, фӕндаггӕрӕтты цы бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ электрон тыгъдӕттӕн хызӕгтӕ цӕуынц, уыдонӕн дӕр. Уый хынцгӕйӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй фыдбылызтӕй сӕхи хизой, сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Бахъуаджы рӕстӕг та ирвӕзынгӕнджытӕм хабар кӕной 101, 112 кӕнӕ 01 сӕрмагонд номыртӕм. Цӕгат Ирыстоны 3000 цӕрӕджы гӕнӕн ис ӕмӕ бахъыгдарой донивылдтытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 34 хъӕуы, 41 фӕндаджы уадздзаджы, 27 хиды ӕмӕ 10 гидротехникон кусӕнгарзы. Уый тыххӕй дӕр хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрадӕй. Донивылдтыты рӕстӕг кӕй ӕрхӕццӕ кӕны, уый фӕдыл нӕ республикӕйы цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Ныридӕгӕн районты кусынц доны былгӕрӕттӕ фидар кӕныныл. Цӕугӕдӕттӕ сыгъдӕг кӕнынц. Сӕрмагонд техникӕ архайы Галоны, Дӕллаг Бирӕгъзӕнджы, Суададжы, Майрӕмададжы ӕмӕ Дӕллаг Санибайы. Ныртӕккӕ цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ Ӕрыдоны, доны былгӕрӕттӕ бӕстон кӕнынц, сӕ дӕргъ 1200 метры бӕрц кӕмӕн у, уыдонӕн. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг Фарныхъӕуы бавналдзысты 600 метры йӕ дӕргъ кӕмӕн у, уыцы доны былгӕрӕттӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Дзӕуджыхъӕуы дӕр цалцӕг кӕнынц Терчы донвӕд. Кусы дзы техникӕйы ӕртӕ иуӕджы, райсомӕй изӕрмӕ цӕугӕдонӕн сыгъдӕг кӕнынц йӕ былгӕрӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма бырӕттӕй, егъау дуртӕй ӕмӕ къалиутӕй дӕр. Ныридӕгӕн ссыгъдӕг кодтой минмӕ ввахс метры бӕрц. Доны былгӕрӕттӕ нывыл кӕныны куыст аразынц ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады хъӕппӕрисӕй. Пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сырхгвардионты хидӕй суанг Китайскийы фӕзы онг цы донвӕд ис, уый ӕмбӕлгӕ уавӕрыл скӕной. Уый фӕстӕ бавналдзысты, Мӕздӕджы цы Терк цӕуы, уыцы цӕугӕдоны былгӕрӕтты цалцӕгмӕ. Ӕрӕджы ма ссыгъдӕг кодтой нӕ республикӕйы районты цӕугӕдӕттӕ дӕр. Ацы куыстытӕ ахсджиаг уымӕн сты, ӕмӕ донвӕд сцалцӕг кӕныны фӕстӕ донивылд адӕмӕн стыр зиан нал ӕрхӕсдзӕн. Донӕн йӕ бон у тыхджын рацӕуын, ӕмӕ уыцы дон куы раивыла, уӕд хъӕд чи уый раласдзӕни ме хиды бын ӕмӕ горӕтӕн у стыр тӕссаг. Адӕмӕн, стыр адӕмӕн у тӕссаг донӕй. Хидӕй рацыдыстӕм иу ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ 1000 метры ӕмӕ дарддӕр цӕуӕм. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусӕм дарддӕр. Йӕ зындӕр куыстытӕ уже фӕуынтыл фӕвӕййынц, йӕ хъӕдбынтӕ чи уыдысты, уыдон ӕмӕ афтӕмӕй нӕ куыст цӕуы размӕ. Наркотикты ӕнӕзакъон зилдух управленийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой, пайда кӕныны бар кӕмӕй нӕй, ахӕм хос пригабалин чи парахат кодта, уыцы фыдгӕнӕджы. Цӕгат Ирыстоны полицейӕгтӕ ӕмӕ сӕрмагонд дӕлхайады кусджытӕ бынатмӕ атагъд кодтой. Слестгӕнӕн мадзӕлтты рӕстӕг рабӕрӕг, хостӕ Дзӕуджыхъӕуы 40 аздзыд цӕрӕг сылгоймаг кӕй парахат кодта, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй лирикӕ кӕй хонынц, уыцы хос амал кодта Стъараполы крайы. Ӕдӕппӕтӕй йӕм ссардтой 3000 дозӕйӕ фылдӕр. Сылгоймаджы ӕрцахстой республикӕйы дыууӕ цӕрӕгӕнӕй уӕй кӕнынмӕ куыд хъавыд, уӕд. Уый та у нӕзакъон. Лирикӕ чи парахат кӕна, уыцы знаггадгӕнджытӕ дзуапп дӕтдзысты Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 234-ӕм уацмӕ гӕсгӕ. Лирикӕ кӕй хонынц, уымӕн психотропон ӕмӕ наркотикон миниуджытӕ ис. Йӕ ахӕсты чи бахауы, уыдонӕн ӕнӕ уымӕй зын вӕййы, бирӕтӕ дзы фӕхъӕстӕ вӕййынц. Пъӕлицӕйы кусджытӕ радон хатт сидынц адӕммӕ, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Сӕ ӕнахъом сывӕллӕттӕ цы мигӕнӕг сты, уымӕ фылдӕр ӕргом здахой. Лирикӕ нӕ закъонӕй чи уӕй кӕна, уымӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсы ахӕстоны 8 азы онг фӕбадыны тӕрхон. Кировы районы скъолаты ахуырдзаутӕн аразынц наркоманийы ныхмӕ профилактикон ныхас. Наркотикон буаргъӕдтӕ цавӕр знаггад хӕссынц, уый тыххӕй дзурынц Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Кӕрдзын, Хъахъхъӕдуры ӕмӕ Елхоты скъолаты пъӕлицӕйы кусджытӕ сабиты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, наркотикты ӕнӕзакъон зилдухы тыххӕй куыд ӕфхӕрынц, уый. Уымӕй уӕлдай специалисттӕ амонынц, наркотикон буаргъӕдтӕ уӕй кӕныны хъуыддаджы Уголовон кодексы уацтӕ кӕй ӕвзидынц азымджынмӕ, уый. Ахӕм профилактикон мадзал ацыд Чермены хъӕуы дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы. Хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн фехъусын кодтой наркотикон буаргъӕдтӕй пайда кӕныны фӕстиуджытӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ скъоладзауты фарстатӕн радтой лӕмбынӕг дзуӕппытӕ. Лекцийы кӕрон скодтой хатдзӕг, скъоладзаутӕ хъуамӕ хуыздӕр кӕсой се нӕниздзинадмӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы рцыд, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Владимир Путин Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны закъоны проект бафыста. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр Думӕмӕ рагагъоммӕ ӕвзӕрстыты фӕндон бахаста депутат Александр Карелин. Конституцимӕ хаст ивддзинӕдты президенты ӕмӕ хицауады куыстмӕ фӕзындзӕн ног домӕнтӕ. Ивддзинӕдтӕ хауынц уырыссаг ӕвзаджы статусмӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма президентӕн ис 2024 азы ногӕй ӕвзӕрстыты архайыны бар. Ныр документ ӕрвыст ӕрцӕудзӕн Конституцион тӕрхондонмӕ. Уым авд бонмӕ сбӕлвырд кӕндзысты ивддзинӕдтӕ сӕйраг закъонмӕ цас раст сты, уый. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ Паддзахадон Думӕ Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны закъоны проект сфидар кодта йӕ дыккаг ӕркасты. 700 милуан сомы рахай кӕндзысты Цӕгат Ирыстонӕн сывӕллӕтты ӕрвылмӕйон фиддонты тыххӕй. Нӕ республикӕйӕн федералон бюджетӕй радих кӕндзысты 710 милуан сомы. Уый тыххӕй Уӕрӕсейы бюджеты пъланмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Раздӕр Уӕрӕсейы фӕллойимӕ социалон райрӕзты министрадӕй куыд хъусын кодтой, афтӕмӕй ӕртӕ азӕй авд азы онг сывӕллӕттӕ цы бинонтӕ ис, уыимӕ ма сӕ ӕрвылмӕйы мулк цӕрынӕн ӕппӕты къаддӕр бӕрцӕй дӕлдӕр куы уа, уӕд сын фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ ӕрвылмӕй фиддзысты 5500 сомы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм 2020 азы январы Владимир Путин федералон ӕмбырдмӕ расидт хъӕппӕрисимӕ, цӕмӕй ӕртӕ азӕй авд азы онг цы сабитыл цӕуы, уыдоны бинонтӕн ӕрвылмӕйон фиддонтӕ снысан кӕной. Цӕгат Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад хатдзӕгтӕ скодта цӕрӕн хӕдзӕртты нымӕц фылдӕр кӕныны программӕйӕн. Сфӕлхат кодтой фӕстаг 6 азы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Афтӕмӕй 2014 азы эксплуатацийы радтой 170 000 квадратон метрӕй фылдӕр. 2010 азы та 228 000 квадратон метры. Ӕхсӕз азмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ 58 мины фӕфылдӕр сты. Жилье и городская среда зӕгъгӕ национ проектмӕ гӕсгӕ ивгъуыд аз Цӕгат Ирыстоны пълан кодтой цӕрӕн хӕдзӕртты 214 мин квадратон метры саразын. Фӕлӕ нысангонд пъланӕй 15 мин квадратон метрӕй фылдӕр рацарӕзтой. 2010 азы ӕдӕппӕтӕй фӕзынд цӕрӕнуӕтты 228 мин ӕмӕ 998 квадратон метры. Уӕдӕ ацы аз дӕр арӕзтад рӕзы. Фаронимӕ абаргӕйӕ фӕфылдӕр авд ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууадӕсӕм хай проценты. Ӕдӕппӕтӕй 30 000 ӕмӕ 156 квадратон метры. Цӕрыны уавӕры онг бацӕттӕ кодтой хи хӕдзӕртты 4 000 ӕмӕ 144 квадратон метры бӕрц. 2020 азы фӕнд кӕнынц эксплуатацимӕ раттын цӕрӕнуӕтты 238 мин квадратон метры. Мобилон бастдзинады лӕггӕдтӕ Уӕрӕсейы фӕзынаргъдӕр уыдзысты 2% бӕрц. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Уӕрӕсейы бастдзинады промышленность ӕмӕ амалхъом адӕмы цӕдисы кусӕг къорды рӕстӕг. Сӕрмагонд проектыл ӕнцайгӕйӕ, оператортӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй сын паддзахад абоненттӕ ахсджиаг социалон сыфтӕй кӕй пайда кӕнынц, уый тыххӕй сын хъуамӕ скӕна компенсаци. Хӕрдзтӕ уыдзысты дыууӕ къордыл дихгонд – хъалонты хуызы льготӕтӕ ӕмӕ сӕрмагонд социалон тариф. Дыккаджы руаджы ахсджиаг социалон ресурстӕй пайда кӕнӕн уыдзӕн ныллӕг ӕмӕ бӕрӕггонд аргъӕй. Боныхъӕд ӕвзӕрырдӕм кӕй аивта, уымӕ гӕсгӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ фӕндаггон змӕлды архайджытӕм сидынц, цӕмӕй фӕндагыл къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Уӕлдай ӕргом здахой хӕдтулгӕйы тагъдадмӕ, дистанцимӕ, уыимӕ ма хидтыл ӕмӕ тигътыл хӕдтулгӕйы тагъдад шофыртӕ фӕкъаддӕр кӕной. Уӕлдай къӕрцхъусдӕр уӕвын хъӕуы фистӕгцӕуджыты ахизӕнты цур. Инспектортӕ сидынц фистӕгцӕуджытӕм дӕр, цӕмӕй талынджы дарой рухсыздахӕг нысӕнттимӕ уӕлӕдарӕс. Фӕндаджы сӕрты хизын хъӕуы сӕрмагонд бынӕтты. Фӕндаггон змӕлды архайджытӕй фӕндагыл ӕвзӕр уавӕры чи бахауд, уыдонӕн сӕ бон у ӕххуысмӕ фӕсидын паддзахадон автоинспекцийы дӕлхайӕдтӕм. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы ахуырдзаутӕ Александр Пушкины пьесӕмӕ гӕсгӕ сӕвӕрдтой спектакль. Сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад равдыстой дыууын скъоладзауӕй фылдӕр. Сывӕллӕттӕ дыууӕ мӕйӕ фылдӕр архайдтой спектакль сӕвӕрыныл. Режиссер Джанайты Иринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм театралон мадзӕлттӕ аразынц ӕппыныдзух. Цы ӕрмӕджытӕм раздӕхынц се ргом, уыдон вӕййынц ахсджиаг. Александр Пушкины уацмыстӕ ахуыр кӕнынц хъуыды кӕныныл. Мадӕлты капитал фыццаг сывӕллонӕн. Уӕрӕсейы пенсион фонды Дзӕуджыхъӕуккаг управленийы кусджытӕм фыццаг хатт ӕрбацыдысты мадӕлты капитал райсынмӕ. Ныхас цӕуы, цы ивддзинӕдтӕ йӕм бахастой, уый фӕстӕ уагӕвӕрдыл. Курдиат ныффыстой Урусты бинонтӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, ныр мадӕлты капиталӕй спайдагӕнӕн ис канд дыккаг сывӕллонӕн нӕ, фӕлӕ ма фыццаг кӕмӕн райгуырд, уыдонӕн дӕр. Фыццӕгӕм январӕй сси 466 617 сомы. Уыимӕ йӕ райсӕн ис сывӕллӕтты хӕдзарӕй саби чи райста, уыцы бинонтӕн дӕр. 2002 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕ та сертификат дӕттыны ӕмгъуыд 15 бонӕй фӕцыбыр кӕндзысты фондз бонмӕ. Сӕрмагонд курдиатмӕ ӕркасты рӕстӕджы ӕмгъуыд фӕкъаддӕр уыдзӕн иу мӕйӕ дӕс боны онг. Мадӕлты удӕнцойӕн сертификат уайтагъд райсӕн ис электрон хуызы. 15 апрелы фӕстӕмӕ та курдиат уӕвгӕ дӕр фыссын нал хъӕудзӕн. Пенсион фонды регионалон хайӕдтӕ ноггуырдты тыххӕй информаци исдзысты профилон уагдӕттӕй. Уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ мадӕлты капитал райсыны тыххӕй уынаффӕ хӕсдзысты. Мадӕлты капиталы федералон программӕ кусдзӕн 35 декабры 2026 азмӕ. Номарӕн фӕйнӕг байгом кодтой спорты дӕсны Лескены уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй скъолайы бындурӕвӕрӕг Елхъанты Эльбрусӕн. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты йӕ хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ, ӕхсӕнады уӕнгтӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты Елхъанты Эльбрус йӕхи фӕлварын райдыдта дыууын фондзаздзыдӕй. Бирӕ хӕттыты сси ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ дунеон ерысты уӕлахиздзау. Йе нтыстыты тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Уазиты Зӕлинӕ. Кадджын хистӕр, зондамонӕг ӕмӕ Лескены хъӕуӕн уарзон адӕймаг. Ахӕмӕй Елхъанты Елбрусы хъуыды кӕнынц йӕ хиуӕттӕ, зонгӕтӕ ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр. Райгуырд 1938 азы Лескены. Йӕ сабибонтӕй уарзта фӕллой кӕнын. Ӕфсады службӕ кодта город Севастополы. Уый фӕстӕ та ахуыр кӕнынмӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны педагогон институтмӕ физикон цӕттӕдзинады факультетмӕ. Дон фондз азыл куы сӕххӕст, уӕд райдыдта архайын уӕгъдибар хъӕбысхӕсты спорты хуызӕй. Бирӕ хатт-иу сси ӕппӕтадӕмон ӕмӕ ӕппӕтдунеон чемпионатты уӕлахиздзау. Спорты дӕсныйы ном ын куы саккаг кодтой ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст куы фӕци, уӕд райдыдта кусын Лескены скъолайы физкультурӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Гъеуотӕ ами райдӕдта ахургӕнӕгӕй косун, тасӕри гъеуотӕ базудӕй, цӕмӕннӕ ӕнгъезуй спортзал искӕнун. Ма ин уӕди рӕстӕги совхози директор Зорати Мӕхӕмӕт куста, ма гъе уойанхосӕй ечи спортзали галауан ка гъеуо конд ӕрцудӕй, ма ӕхуӕдӕг тренерӕй косун байдӕдта. Цубур рӕстӕгмӕ сӕ хъӕбӕр устур ӕнтӕстдзийнӕдтӕ адтӕй, кӕстӕртӕ тухӕстӕ берӕ уарзта, ма фӕндӕ адтӕй, ӕхуӕдӕг куд кадӕрадӕй цардӕй адӕнти астӕу, ӕхуӕдӕг Дигорӕн, Иристонӕн кӕмити фӕууидӕ, за пределами дороги чи кадӕ кодта, цӕмӕй кӕстӕр фӕсевӕд дӕр хечи гъуддӕгтӕбӕл, хечи надбӕл рацӕуӕгонцӕ, хеуобӕл косӕг хъӕбӕр адтӕй, куд не мбӕлуй, уотӕ фӕндӕй адтӕй. Елхъанты Эльбрусы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ Лескены сарӕзтой спортивон зал. Разамынд дӕр ын йӕхӕдӕг лӕвӕрдта. Хъӕуы цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ рахастой уынаффӕ спортивон объектӕн Елхъанты Эльбрусы ном саккаг кӕнын. Лескены хъӕуы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм адӕймаджы рухс фӕд ӕмӕ кадджын ном хъуамӕ рох макуы уа. Елхъанти Эльбрус адтӕй хъӕбӕр кадгин лӕг. Мӕнӕ ма мӕ синхон дӕр адтӕй, ма ӕз хъӕбӕр минкъийӕй гъуди кӕнун, фӕсевӕди хӕццӕ дӕр куд цардӕй, хестӕрти хӕццӕ куд цардӕй, удта мӕ бон зӕгъун ӕцӕг дигорон лӕг ке адтӕй, уобӕл райгон кодтонцӕ, байбӕл архайдтонцӕ гъӕуи хецауад дӕр, удта ӕ фӕсте ка байзадӕй, ӕ фурттӕ етӕ бакустонцӕ, удта ӕй ахурдзаутӕ кӕмӕн, кӕмӕн ӕвдиста, ахургӕнӕг кӕмӕн адтӕй, етӕ дӕр амин цӕмӕй ниддӕр уони фӕрчи дӕр ачи гъуддаг ӕрцудӕй. Елхъанты Эльбрус куыста хъӕусоветы сӕрдарӕй. Ӕнтыстджынӕй архайдта Ӕрӕфы районы ветеранты советы ӕмӕ Стыр Ныхасы хайады. Йӕ ныхасмӕ алкӕддӕр хъуыстой ӕмӕ йын кодтой стыр аргъ. Куд адӕймаг, куд ӕнгарӕ хеуотӕн зӕгъдзӕн, адтӕй фӕлмӕн лӕг, дзӕбӕх лӕг, цӕстуарзон лӕг. Е нур алайнаг лӕгмӕ хуарздзийнадӕй ци хеумӕй хайгин цӕмӕй на адтӕй Эльбрус, уӕхӕн еунӕгдӕр нӕй. Эльбрус берӕ гъуддӕгутӕ саразта. Спорти медӕгӕ дӕр ӕвдесгӕ дӕр кодта, ӕгъдау дӕр, гъуддаг дӕр кӕнгӕ дӕр скодта, ма ин ӕнтӕсгӕ дӕр бакодта. Е нур дин зӕгъдзӕнӕн, еумагӕй кӕци рауӕн адтан, уой ма Первенство России, Уӕрӕсей. Ма Уӕрӕсей ниййахӕста фиццаг бунат. Уӕхӕн знаменитый хуӕцгути рамулдта как земляна, вӕндӕртӕ, уӕхӕнттӕ ма си берӕ. Ныр Елхъанты Эльбрусы ном цы спорты артдзӕст хӕссы, уым хъӕуы цӕрджытӕ фӕнд кӕнынц номарӕн турниртӕ аразын. Афтӕмӕй кадджын хистӕр дӕнцӕгӕн хӕссинаг уыдзӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабинӕ, Тъехты Айвенго, ахӕм хабӕрттӕ. Хуссар ӕфсӕддон зылды сгарджытӕ рахызтысты егъау ахуыртӕм. Сӕйраг хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны хӕхты хъуамӕ ныппырх кӕной мӕнг ныхмӕлӕууӕджы. Ӕрмысгӕ цаумӕ гӕсгӕ сгарджытӕ хъуамӕ бацахстаиккой знаджы разамындӕттӕг пункт ӕмӕ сӕрмагонд хӕцӕнгарзӕй пайдагӕнгӕйӕ фадат радтой сӕйраг тыхты ныппырстӕн. Уыимӕ нысангонд ӕмгъуыдмӕ ӕфсӕддонтӕ сӕххӕст кодтой тактикон ӕмӕ сӕрмагонд цӕттӕдзинады тыххӕй хӕслӕвӕрдтӕ. Ахуыртӕ райдыдтой дӕсӕм мартъийы. Архайынц дзы 2000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр ӕмӕ техникӕйы 205 иуӕджы. Службӕгӕнджыты бӕрны уыдзысты вертолеттӕ Ми-8. Сӕ хӕслӕвӕрдтӕм ма хаудзысты цӕстдарӕн посттӕ, разыбадӕнтӕ аразын ӕмӕ маскировкӕйы сусӕгдзинӕдтӕ сфӕлхат кӕнын. Хъуамӕ ма фӕцахуыр уой хӕххон уавӕрты архайын, ӕрдзон цӕлхдурты сӕрты хизын ӕмӕ быдыры уавӕрты эвакуаци кӕнын. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Абхазы адӕмон артист, Станиславскийы номыл паддзахадон лауреат Годжысаты Исахъ бирӕ азты дӕргъы йе сфӕлдыстады фӕрцы рухс кодта театрдзауты зӕрдӕтӕ. Йӕ ӕгӕрон курдиаты руаджы Годжысаты Исахъ сарӕзта бирӕ алыхуызон сурӕттӕ. Уӕдӕ йе мгӕрттӕ ӕмӕ йе мкусджытӕн та уыд зӕрдӕхӕлар ӕмбал. 90 азы хъуамӕ сӕххӕст уыдаид йӕ райгуырӕн боныл. Уый фӕдыл нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыдысты сӕрмагонд мадзӕлттӕ, бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕгмӕ. Хуссар Ирыстонӕй цы хуымӕтӕг лӕппу рацыд, уый аивады фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын райдыдта Цхинвалы паддзахадон ансамблы. Уӕд Хуссар Ирыстоны, Ортевы хъӕу, фӕзынд фидӕны зындгонд зарӕггӕнӕг, кафӕг ӕмӕ драматург Годжысаты Исахъ. Ӕмӕ чи зоны, йӕхӕдӕг ыл хъуыды дӕр никуы акодтаид, зындгонд артисты ӕмрӕнхъ кӕй рлӕудзӕн, уый. Фӕлӕ ӕнӕбафиппайгӕ нӕ уыд ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг – театрдзаутӕн уарзон артист кӕй суыдзӕн, уый. 1905 фӕндзӕм азы Хуссар Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕды ӕрӕмбырд кодтой драмон театралон къордмӕ. Уыдоны хсӕн уыд Годжысаты Исахъ дӕр. Афтӕмӕй фӕцахуыр кодта Мӕскуыйы аивадон академион театры ирон студийы. Фӕстӕмӕ куы сыздӕхт, уӕд та 1963 азы куыста Цӕгат Ирыстоны музыкалон-драмон театры. Афтӕмӕй райдыдта йӕ цымыдисаг аивадон фӕндаг. Иу сурӕт ын уыд иннӕмӕй хъӕздыгдӕр, зӕгъынц йе мкусджытӕ. Кӕд театралон аивады арвыл стъалытӕ ис, мӕ уыдон дзӕвгар сты уыцы стъалытӕ, уӕд сӕ иу та у Исахъ. Хӕр зӕгъӕм, райсӕм литературӕ, уӕддӕр тынг ирд фӕд ныууагъта. Цалдӕр пьесӕйы ныффыста, кӕцытӕ, кӕцытӕ бахӕссӕн ис классикӕмӕ. Уӕдӕ куыд киноактер, афтӕ, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕддӕр диссаджы сурӕттӕ сарӕзта кинойы ӕмӕ уыдон дӕр ӕрмӕст Ирыстоны кинодзаутӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы бауарзтой уыцы кинотӕ. Уый диссаг уыди. Хер зӕгъӕм, трагеди хъазы Исахъ, уӕд театрдзаутӕ дӕр кӕуынц йемӕ. Сценӕйы фӕскулисӕты чи уыди иу, уыдон дӕр кӕугӕ кодтой йемӕ. Адӕм-иу сӕ куыст ныууагътой, мӕнӕ рухс чи дӕтты, костюмтӕ чи хӕссы, реквизит чи хӕссы, уыдон-иу сӕ куыст ныууагътой ӕмӕ-иу йемӕ ӕмкуыд кодтой. Хуыгаты Георы Сӕтти ӕмӕ Бӕтти, ӕмпъузӕнтӕ, Плиты Христофоры Нӕ усгур алыгъди, Туаты Дауыты Пашайы фӕндон ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр спектакльтӕ сарӕзта цымыдисаг сурӕттӕ Годжысаты Исахъ. Уӕдӕ йын бирӕ бантыст драматургийы дӕр. Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдысты йӕхи фыст драмон уацмыстӕ, уыдоны хсӕн «Ӕз ус нӕ курын», «Уарзон зарӕг», «Сидзӕрты мӕсыг», «Хъӕддаг чызг» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ныртӕккӕ дӕр ирон театры репертуары сты ацы спектакльтӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ Гочаты Исахъы пьесӕ «Хъӕддаг чызг» Данӕйы фӕлгонц мӕ царды мидӕг ссардта стыр бынат. Ӕз тынг стыр бузныг дӕн Исахъӕй, ахӕм лӕвар мын кӕй бакодта ӕмӕ мын ахӕм пьесӕ кӕй ахъазыдтӕн, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕн ис, мӕ ӕрыгон чызгӕй ӕрбацыдтӕн ардӕм ӕмӕ фӕлтӕрддзинад дӕр мӕм уыйбӕрц нӕ уыдис. Фӕлӕ мӕ фарсмӕ куы рбалӕууыди Сахъ, мӕ афтӕ куы загъта, Замирӕ, ма тӕрс, мах дын баххуыс кӕндзыстӕм, уӕд мӕ ныфс бауагъта. Годжысаты Исахъы номыл нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыдысты бирӕ мадзӕлттӕ. Зӕгъӕм, Ирон театры йӕ ном мысгӕйӕ равдыстой йӕхи фыст спектакль «Хъӕддаг чызг». Уымӕй уӕлдай адӕмӕн бацӕттӕ кодтой йӕ къамтӕ ӕмӕ йӕ видеоӕрмӕджыты равдыст. Кто вам разрешил здесь хозяйничать? Кто начал без меня ремонт? Казбек. Казбек? Уыимӕ нӕ республикӕйы театралон музейы цӕттӕгонд ӕрцыд йӕ къамты равдыст дӕр. Йӕ номыры мысынмӕ йӕм ӕрбацыдысты Цӕгат Ирыстоны артисттӕ ӕмӕ Ирон театры разамынд. Ирон театры къӕсӕрӕй куы бакъахдзӕф кодта, уӕдӕй фӕстӕмӕ цыфӕнды роль дӕр райста ӕмӕ цыфӕнды куыст дӕр-иу райста, уӕддӕр ӕй скодта афтӕ, ӕмӕ-иу мӕнӕ иу куыст иннӕ куысты хуызӕн нӕ уыди. Сылгоймӕгты сурӕт та, ӕвӕццӕгӕн, Исахъ куыд рӕсугъд скодта, мӕ куыд зӕрдӕмӕдзӕугӕ, афтӕ сӕ ничи скодта. Ацы аз Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Абхазийы Республикӕйы адӕмон артист Годжысаты Исахъыл ӕххӕст кӕны 90 азы. Уый фӕдыл нӕ театры разамонӕг Колыты Владиславы хъӕппӕрисӕй ӕрцыдис къорд мадзалы арӕзт ӕмӕ ма дарддӕр дӕр ӕххӕстгонд цӕудзысты. Уӕвгӕ та артист нӕ уыди канд Годжысаты Исахъ, уый уыдис драматург дӕр, уый уыдис зарӕггӕнӕг дӕр, кафӕг дӕр, ома йӕ курдиатӕн арӕнтӕ нӕ уыдис. Ӕмӕ раст загъта нӕ хистӕр режиссер Сабанты Тамерлан, цалынмӕ ирон театрдзау уа, уӕдмӕ цӕрдзӕн Исахъӕн йӕ ном. Годжысаты Исахъ ӕрмӕст спектакльты нӕ хъазыд, фӕлӕ ма кинонывты дӕр. Йе сфӕлдыстады ӕвдисӕнтӕ сты Ах, любовь, Сюрприз, Во всем виновата Залина, Волшебная папаха ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Алы куыстмӕ дӕр арӕхст, алкӕмӕн дӕр ӕххуыс кодта Годжысаты Исахъы рухс стъалы, ныр дӕр ма у фӕндагамонӕг ирон театры актертӕн. 1996 азы йӕ цардӕй ахицӕн, фӕлӕ йӕ курдиат нӕ бамынӕг. Къутӕрты Айда Кокойты Владимир Битъиты Давид ахӕм хабӕрттӕ. Дыууын ӕхсӕз азы сӕххӕст Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» равзӕрдыл. Телеуынынады кусджытӕн бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы президент Бибылты Анатоли. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй телерадиокомпани 20 азӕй фылдӕр лӕггад кӕны республикӕйы цӕрджытӕн. Уӕдӕй нырмӕ фидар бынат бацахста Хуссар Ирыстоны дзыллон информацион раззагдӕр фӕрӕзты хсӕн. Телеканал «Рухс» куы федта, уӕд зын рӕстӕг уыд, фӕбӕрӕг кодта Бибылты Анатоли. Фыццаг хатт комкоммӕ эфиры куы рацыд, уӕд ын бантыст информацион ӕрхъулайӕ фервӕзын. Ӕгас дунейӕн дӕр радзырдтой республикӕйы ӕцӕгӕйдӕр цытӕ цӕуы, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ дӕр Иры адӕмы хсӕн хъуыстгонд у. Алы бон дӕр сын телерадиокомпани цӕттӕ кӕны алыгъуызон информацион программӕтӕ ӕмӕ ирхӕфсӕн равдыстытӕ. Паддзахады куыстӕн аргъ кӕнынц, ног проекттӕ хӕссынц сӕ кӕсджыты размӕ. Бибылты Анатолий ныфс бавӕрдта, кусджыты фӕлтӕрддзинады руаджы телеканал дарддӕр дӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй кӕндзӕн йӕ куыст, уыимӕ ма хуыздӕрӕй хуыздӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани байгом кодтой 16 мартъийы 1994 азы. Хӕсты фӕстӕ йын нӕ уыд ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ, стӕй техникон ифтонгад дӕр, фӕлӕ ӕнгомдзинад ӕмӕ разӕнгардгӕнӕг амӕлттӕй размӕ рацыд. Уӕдӕй нырмӕ йӕ авналӕнтӕ зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр сты, эфиры гӕнӕнтӕ та бӕрнондӕр. Кӕд уый раздӕр хабӕртты рауагъдӕй арӕзт уыд, уӕд ныртӕккӕ фӕхъӕздыгдӕр ӕндӕр программӕтӕй. Алы бон дӕр эфиры хабӕрттӕ куыд иронау, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Телевизормӕ кӕсджытӕн ныр фадат ис каналмӕ кӕсын райсомы аст сахатӕй фӕстӕмӕ. Разынд ӕрыгон фӕлтӕр дзы йӕ къух куыд бакодта, уый дӕр. Уӕдӕ Ир ӕнтыстджынӕй ӕмгуыст кӕны нӕ телекомпани Осетия Ирыстонимӕ дӕр. Бӕрӕгбоны фӕдыл сын мах дӕр нӕ телеканалы номӕй арфӕ кӕнӕм. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, дарддӕр дӕр сӕ куыст афтӕ ӕнтыстджын куыд кӕной ӕмӕ кӕддӕриддӕр хорз хабӕрттӕ куыд хъусын кӕной, уый. Ирыстойнаг къамисӕг дисы бафтыдта алӕмӕты рӕсугъд нывтӕй. Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон нывӕфтыдты аивадуарзджытӕ федтой интерлюдия «На фоне гор», зӕгъгӕ, къамты равдысты. Бацӕттӕ йӕ кодта фотограф Харебаты Константин. Иууылдӕр къамтӕ ист сты Цӕгат Ирыстоны ӕрдзы хъӕбысы. Къамисӕджы фыццаг презентаци фенӕн ис национ наукон чиныгдоны. Уазджыты хсӕн уыдысты республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусджытӕ. Равдыст кусдзӕн 6 боны дӕргъы. Равӕрдтой дзы 65 куысты. Къамтӕ исын профессионалон ӕгъдауӕй райдыдтон 10 азы размӕ. Уӕд райстон хъӕугӕ ӕмӕ хорз аппаратурӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ ацы дӕсныйад тынг цӕуы. Мӕ цард ӕнӕ къам исынӕй нӕ уынын. Константины базыдтон ног хуызы. Тынг ӕхсызгон мын у, ахӕм адӕймаг нӕм кӕй ис, уый. Адӕмӕн хӕссы ӕхцондзинад. Уыцы зӕрдӕйы ахаст та рахӕссы ӕрдзы хъӕбысы уӕвгӕйӕ. Пятигорскы ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон ӕвддӕсӕм турнир фехтование. Нысан ӕй кодтой спорты ӕмӕ физкультурӕйы сгуыхт кусӕг Анатолий Самбуровы номыл. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ рамбылдтой 25 хӕрзиуӕджы. 15 сызгъӕрин, 5 ӕвзист ӕмӕ 5 бронзӕ майданы. Турнир ӕрӕмбырд кодта 380 спортсмены Уӕрӕсейы 16 регионӕй. Бӕлвырддӕр нӕ уацхӕсджытӕ радзурдзысты. Мыстулаты Маринӕ фехтованийӕ архайы фӕндзӕм аз. Алы бон дӕр бӕстон тренировкӕтӕ. Ацы спорты хуыз бауарзта хӕрзчысыл ма куы уыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Пятигорскы ерысты архайгӕ бацахста ӕртыккаг бынат. Ӕз Ирдонӕй фӕцӕуын горӕтмӕ тренировкӕтӕ. Фӕсахат уыдыстӕм Пятигорск ӕмӕ дзы тынг бирӕ адӕм уыди. Ӕртыккаг бынат райстон. Дыккаг бынат хӕдзыстӕм ӕмӕ иу чызгӕн фӕхӕрдтӕн иу балӕй. Мӕстӕн ӕртыккаг, командӕ ӕртыккаг фехтовать кодтам, уӕд хӕрд кодтам. Дарддӕр мӕ фӕнды Уӕрӕсейы архайын. Ацы скъолайы зӕрдӕргъӕвд хъомылгӕнинӕгтӕй ма иу уыд Токаты Миланӕ. Миланӕ пьедесталы фыццаг къӕпхӕнмӕ схызт 2018 азы гуырд чызджыты ӕхсӕн. Архайы цыппар азы дӕргъы. Нӕ басусӕг кодта, рагӕй олимпаг уӕлахиздзау суӕвын ӕй кӕй фӕндыд, уый. Мӕн фӕнды олимпаг уӕлахиздзау суӕвын. Ӕппӕт хъарутӕй дӕр архайдзынӕн, цӕмӕй мӕ къухы фылдӕр сгуыхтдзинӕдтӕ бафта, уый тыххӕй. Уырны мӕ, Ирыстоны кад сӕрыстырӕй кӕй бахъахъхъӕндзынӕн, уый дӕр. Тренертӕ командӕйы цӕттӕдзинадӕй разы сты. Уырны сӕ, дарддӕр дӕр сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй ӕвдисдзысты, уый. Сӕйрагдӕр та уӕд, ӕмӕ сын хорз фадӕттӕ куы уа. Я думаю, что наши ребята отработали. Пятигорскы нӕ спортсментӕ сӕхи равдыстой иттӕг хорзӕй. Мах цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уый нӕ къухы бафтыд. Кӕд нӕ ныхмӕлӕуджытӕ тыхджындӕр разындысты, уӕддӕр уӕлахизимӕ ӕрцыдыстӕм. Нӕ традицитӕ хъӕздыг кӕй сты, уый нӕ рох кӕнӕм. Уӕлдай ӕхсызгондӕр та нын у, кӕй сӕ бахъахъхъӕдтам, уый. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕм ныридӕгӕн ис дыууын фондз хӕрзиуӕджы, уыдонӕй 15 сызгъӕрин, фондз ӕвзист ӕмӕ фондз бронзӕ. Дарддӕр ӕрыгон спортсментӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц вазыгджын турниртӕ. Сӕрды архайдзысты Азовы спартакиадӕйы, кӕронбӕттӕн ерысты горӕт Кировы, уый фӕстӕ та Мӕскуыйы сӕ тыхтӕ бафӕлвардзысты Уӕрӕсейы иугонд командӕйы хыгъдмӕ бахауыны хъуыддаджы. Айларты Емеля, Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Столф ТВ-йыл, уыимӕ социалон хызӕгты дӕр. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.